Ok, los temporales, sabemos que salen primero los incisivos centrales y los laterales inferiores. Entonces ponen 6, 7, 6, 7. Luego arriba 7 y medio. Y de ellos pasan un mes y medio sin que les salga nada y son los 9. ¿Ok? Como ustedes ven aquí yo puse como algo más grueso, que son la diferencia entre los caninos y los molares. ¿Por qué? Porque ustedes tienen que saber que antes de que salgan los caninos en la dentición temporaria, salen los molarcitos. Entonces a los 12 meses, que es al año, le salen los primeros molares, luego le salen los caninos y de último los últimos molares a los 2 años.